Tanel, olete neljast MM-etapist kaasa sõitnud kolm, kaasa arvatus siis praegune kodune lange MM-etappe. Kas teil on plaanis kaasa sõita ka kaks järgenevat MM-etappi? Jah, on küll plaanis, jah. Miks teid ei olnud stardipuud, aga Logeti MM-etappil? Sest ma ei leidnud korvimest endale, ma otsisin maalt, maa pealt, üle Euroopa, igalt poolt ja Stenni veel siis ei olnud, et ja poolt kellegi siis sõita, sellepärast. No praegu on sul Sten Korvis, kuidas teil omavaheline koostöö sujub? No iga hetkega vist on aina parem. Miks on sinu jaoks oluline kaasa sõita maailma meistrivõistlusi? Sellel aastal ma arvan, et lihtsalt sellepärast, et peale koronat on kuidagi see reisimine ja kõik see, et neid meeskondas ei ole nagu nii palju enam, et noh, lihtsalt ala nimel käia lihtsalt nagu kuidagi, et oleks rohkem rahvast. Eilses kvalifikatsiooni sõidus oli teil stardis kohe kukkumine. Mis täpsemalt juhtus? No mis on ikka eestlased oma vahel, aga seal ei ole midagi. Lihtsalt kokkupõrge oli, aga selline võidusõidusituatsioon ei midagi erilist. Millised eesmärgid sa võtsid koduseks MM-etapiks? Mul ei olnud eesmärke, lihtsalt Steniga leppisime kokku, et puhas sõit ja lõpuni. Kui rahule sa jääd oma siis selle nädalavahetuse sõitudega? No ikka väga rahule tuleb jääda, et minu kohta, et kui ma vist viimati mul oli esikümne koht, oli aastal 2013, et siis ma arvan, et on vist läks hästi. Iseloomusta natuke ka lange rada. Ma vägev on. Ikka vägev võrreldes, kui ma kuskil mujal olen käinud, siis on ikka vägev. No kui auku see võibolla läks praegu sõitud ajal? Ega ta ei... No minu mõelest on nii hull küll ei olnud, et eelmeal vahetus oli ikka nagu oluliselt mõnusam, see oli ikka tõsine jäätse pidu. No selles mõttes eile oli päris palav ilme. Kas see kuidagi väsitas ka ja täna samuti teie sõitudeks tuli päike välja? Minu mõelest ei olnud see kuidagi... Enne sõitu, see kuidagi ennustas küll, et on väga raske, aga tegelikult sõidu veel ma ei tundnud, et oleks kuidagi see kuum oleks nii väga tapnud. Kuski Lätis, kus on vanasti, kus on maasika põld oli, et seal on ikka 40 alla olnud. See on ikka tõsiselt, Stelpes on tõsiselt temperatuurid olnud. Seal on palju minu arust keerulisem olnud. Eile täna see väga hulle ei olnud, ütleme selline maksimumis kolm veerandast. Et täna oleks siis jõudnud veel 10 minutit lisaks sõidu aega teha? Seda mitte, ega see sõit ikkagi väsitab, aga see kuumafaktor nüüd seal minu arust see kuidagi, kuidas teil esimest ei tundunud vist, et neil väga segaks on, siis ei saa meid ka segada. Millised eesmärgid võtad siis kaheks viimaseks MM-etapiks? Jälle samamoodi lihtsalt. Sellest sõidust mõnu tunda ja mitte nagu eksida ja et kuna Stenil on nii suur soov olnud, et sõita ja areneda, siis talle kuidagi see, et see kõik võimalikult mugav oleks ja et ta saaks sõita ja õppida ja kui ma tuletan talle kogu meelde, et hinga ja sõidu ajal, siis lõpuks talle jääb see meelde ja tuleb väga hästi välja, et tema tahab ikkagi MM-idel rohkem sõita, et ehk ma olen võibolla selline hea verslapust talle siis. No millised võistlused on teil veel plaanis lähiajal? Järgmine on Pärnus sõit ja siis tahaks natuke puhata ka tegelikult, sest see praegu on kuidagi kogu see, et me Steniga hakkasime tegelikult sõitma koos 14. mai, oli esimene kord, kui me läksime sõitma. Ja siis me olime nii väsinud, et ma ütlesin talle 29. mai, see oli siis see 15 päevane aken. Siis me olime 7 korda sõitmas käinud seda aja jooksul, siis me nagu mõlemad nagu väga ei tahtnudki tegelikult mootori vatta peale tulla. Siis me natuke tegime väikse pausi vahepeal, et see noh, ega väga palju seda trenni sa suvel ei jõua tagant järgi teha, et sa pead selle ikkagi talvel või varakevadel ära tegema enne. Aitäh! Palun!